bunny Cumann Chluain Árd ní ag trotha sé agus nuair a bunny away ní Cumann Gaelatha bhí an Charabí ach Cumann Wenda Cluiche Gaelatha agus an sin hirab a gurú sé den nós ag Cumann Luachlas Gael san am sin béim chur a géiric chur siad héin béim a géiric agus de réiric heile ag siad na Cluiche na Né. Níor buint sé bí ag le plutiacht, níor buint sé bí ag le creidú ach locht ibre bhó bhí an. Sa síntathe rud é gur an sé go fáda sin agus a riú an ábhí sé bunaí ar na daoine. Is parse she hall bestow am on shachran. Ní minic a bhí léo go scríú agus san san áid, tá mar rud é gur tu géirí léo go scríú na Gaelic óra mar chaithe héna ana a bheag ná mhór ach an chaint bhí sin táhachtach. Hannig me sa steán seo ní ag chéige sé, bhí me sé brenn a déag agus chalín a thugasteach mé. Bhí a thar ráiscí ní bhhartíí na bhí orthaí thug sé se misisteach agus daithinn si gur simsa Gaelic agamsa agus bhí ag í héan pásta ach bhí a thar Leonú Martin. Bhí séisna na chatharleach sa Cumann ag an am sin agus tháinig muid isteach ní hílam gur chuir séir sin sim anamsa ach í fear mór cainte bhí anar scarabí ach sinna cheadú a tháinig maisteach agus mar dúirt mé céige sé. Híl me gur éid grú me bhí an. Híl me gurú chumar an éid gurú go má fáiltear a bh gaiinear bí ach beidir gur bhééis sin Leonú Martin eile sa Is cíomhneúir méid an éid mar sin de ó híhann dlíide tá mis sé fragarthachas agus tá mar an cháiste le blianta fada. Chluain agus Deardain an híhantaí bhfuil na ranganí opúlan ach híhantaí eile go háiriste híine tá mar rud go daine fólam Gaeilge i héine í his fearr. Níl ranganí an neanach daoine caint. Bíon daoine caintear a Gaelic waithe agus trach Gaelic fág sin go dtí goró. An dóibh bhfuil sin is aithríonn a an teangaí. An teangaí bhí daoine a lóirtear a tráid. Jaimlan is féthe a méran an éir. Ní sin na teangaí a tannanis, aithríonn na teangatha agus nuair a chluinn tú, nuair a tí tú daoine ága cainte Gaeilge, háirs daoine san bhanscos na háite sin. Tá na sean rudaí bhfuil mirig orthú han, mirig héan a cinclach orthú. Tá sé cé sin cúbúir siúil ar fád. Nes ní mailam héan sin, bearlam an rud an Gaeilge a bheith mar bhí. Ach ní bharthaí sí ach ar a dóisin, so duine bí sa cathu nuas ar na daoine ága. I dean amach dá bhfuil Gaeilge cú beacht acu agus bhí an drámrán. Go dtíire sin mar tá béla sin mar tá teangatha. Arnalín gan sí siglam le Hegel fríide chana agus ceolas an